Mau menang na paupunay mau lagi betulan na mereka situ urus lo. Jadi alani semogalah menjadi rumah tangga yang sempurna di mata Tuhan, terlebih di depan masyarakat. Sautik go sidonokku di hamu bere. Molo sada tabasada na dua do molo di akana malo. Alai molo di parlunga saripion sada tabasada hodo sada. Gimana perlu singoton muna asaga di rumah tangga sitiro kamu. Songon hatan istu dua do donon nami. Itu doang gokar niari 10 dua do di bulan. Manak tu dia pihamu dua masari satu si mana botan akka persalian. Betul bah. Bitang na sumeris topun na sumorot. Anak pihamu diris baru pe tuntorok matu julakan duka cita do. Jadi Roma undangan resmi tu kami tu pemuda patat bersatu ikorodo hamu di nadasida suhu bolon ima di haroro nami di son secara resmi. Jadi dang kolang di duka cita HP kami tampil boido di lasni roha omman waeng naga besi banutta naga bibi berdi hita bang sobata asa boita marlas ni roha diarsa doa kalas ni roha. Jadi kebetulan pe berenai mulutung di mangarat tepian non ba muluboi bergabung songonon asalau bagak sempurna hita na bermasyarakati atar songoni masih dolon nami di haroro nami nuang di son di wak kami do sauti tupak nami mulutuk sosa dia bina buin na buin lo kami ba las maruhamuna alai di haroro nami on ba tangyang nami ma di haroro nami on ma ikut tamu sisada tangiak kita marhidi tangyang na mangulu. Jadi asa-asa nami ma tupak nami. Jadi di permusik kami, aku nak kipesan ni dong aku, baik kamu ada guna dalam Yesus kita bersaudara. Ina baik kamu, las disima di bahasa kami, tupak kami. Kumpulan manang organisasi Batak Bersatu merawau secara pribadi tu himbau tu hita subi aka namar buar Batak bah mari kita dukung organisasi on alana organisasi on termasuk mengimbangi tetangga mengimbangi dan nagabe menjadi suatu gabe senjata di hitam tidak, tapi mari kita tunjukkan kebersatuan kita di organisasi Batak Bersatuan. Oke, semenima pangidu aku tuh hita saluhuna. Nau semenido di akadamang dohon dainang nau rohamuna mang pasahatot somon silas ni rohamuna. Kami sian bona suhu madok mau lihat udang madihamu. Asih marwani Tuhan salam martabe ma punguan tahun di leo Tuhan ta aka kejernihan pemikiran iduna terutama damai sejahtera iduna paling utama pos dorohanami di hamuna hamuma tulang belakang nih Batak Bersatu. Amin. Ima hubang idohut Tuhamuna alana berdi organisasi cukup mengerti doa dapat do tujuan lah. Jadi mau lihat teman di Tuhan, saya dilihat Tuhan teman di hamuna kesehatan. Jadi berutung semenipe rohanami, kolan kata mau lihat buruk kami. Itulah kami nakingan. Aku naki sebagai protokol dan sahat buat kami jabar Tuhamuna. Alai pos marohamuna dia di nabang ihud. Diramang daun dainang pasahaton nami do nahopar modo hubirek kami do kehadiran mo namang da songonima jadi takola robe hamid pasahatan sini itu mau lihat asa disipuli hamilon nami
di Samosir doang tio, di Panatapan doang ko, di Barabat doang ko Panatapan. Jadi baik masih tio las padung Tuha satan mai.